Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat masat dap ba ginra kata, Mawta makau kaw November praw 1 ya shani, hpyen karum shamu shamawt lung wa ai Myen hpyen gumshan dap, tama masat masat na hpyen hpung ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshan dap ni gaw, lagaw lam hku nna, Jinghpaw mung de hpyen karum lung wa ai hpe, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re hte, gasat poi hta Myen hpyen gumshan dap ni maga na, hkra gala hkrum ai lam nga ai shiga hkrum tsup hpe naw matut sagawn nga ai re. Ngwipyaw Sinli ga ginra hta mung Myen hpyen gumshan dap ni, hpyen n-gun jap shamu shamawt dingyang rai nga ai majaw, gasat poi jahkring hkring naw byin ai re. November praw 2 ya jahpawt, hkying 6 manit 25 daram hta mung, Munggu Hpawng Seng ginra, Manping mare makau hku shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshan dap ni hte MNDAA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Dai hpang Myen hpyen gumshan dap ni naw matut shamu shamawt lung wa ai majaw, shani hkying 12 manit 50 kaw Numdaw Kalang bai gasat poi byin ai re hpe chye lu ai. Dai shani hta sha Bang Sai kaw nna, Munggu de lung wa ai Myen hpyen gumshan dap mawdaw hpung ni hpe MNDAA ni Nawgu mare makau kaw kalang hkap gasat dat ai lam nga ai re hte, Munggu kaw na Hpawng Seng de sa wa ai mawdaw ni hpe mung, Kawng Tap makau mawdaw lam kaw MNDAA hpyen hpung ni Numdaw Kalang bai gasat dat ai re hpe na chye lu ai.